Assunto, era assunto de momento, bem assunto de mau. Assunto muito péssimo. Mas se ele escrever assunto de momento, fica assunto mau. assunto de mau. Ora viva pessoas, ora viva, nhos seja bem-vindo na nha canal, nha nome é Nilton Levi. Bo ki na ka inscrito, bata inscreve e one love. Nsa ali na Foto ki sa ta faze, né? Agora mo ki ta altera essa coisa agora. Fogo. Pessoal, tema de título é assunto de momento, ok? Nhos desculpa. Mas depois ta altera-l. Xa-m odja. Bon, N ka ta konsigi skrebe komentáriu. Pamodi ten uns kuzas ki nu meste fala ô até Nhos dexa ta obi-m dretu. Nhos dexa na komentáriu pa N sabe si nhos ta obi-m dretu ô nau. Ten lus pa li ô pa li, pa li ô pa li, ô pa la ô pa li. Olá Artur Dias, tudu bon? Seja ben-vindu à live. Boa noite. Nhos, nhos fla la si ata si som sa sai dretu, pamodi N sa ta uza acho kel inda sabe kual é. É assim pessoal, uh, live é assunto do momento, nhos tra tema de assuntos, nu ta comenta, nu ta fazer comentário. Uh, N queria agradecer antes de mais senhores tudo que é inscrito no meu canal. Um, está a ser um, uns dias complicado para gravar novos vídeos. Pamodi durante o dia a minha babá. Babysitter. Babysitter que tá falando em inglês. Tem ali o comentarista ao lado que é Isaías Lopes de Pina. Nesse conselho certamente a fazer parte de cómicos, entende? Chama ele, lá escrevi os comentários, então lá te lê. Helena, qual é? Jeremias está ali conosco. Subiu, já. Sérgio, qual é? Juma, tudo bom? Olá, Nathalie. Tudo ça va? Só fixe, já. E, é, mais ou menos. Morena 90, qual é? Tudo bom? Pessoal, nha dexa na comentário pa N sabe kal ki é assuntos di momentos di nhos grupo di amigos, di nhos redes sociais, kuzê ki más ta faladu, ki assunto ki más ta ta passa na nhos feed di notícias, ok? Pa nu fazer um comentário about. Merci. Merci, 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 merci. Salut, salut, merci. C'est quoi? C'est quoi? C'est quoi? Ah, tu ainda fala, fala, fala francês. Você ainda aprende a falar francês? Ele, ele, vou dar o quê? Vou dar um seco assim, que ele Quelle est la capitale de Paris? Ah oui, la capitale de Paris. C'est Mercedes. C'est quoi? C'est. C'est quoi? Ai. Juma, sta li. Juma, dexa ali na comentário qualquer assunto no momento, ok? Nathalie, boa noite. Sim, está sai direito. Obrigado, Nathalie, por fazer parte desse direto, já? Ah, La Morena. Lúcia Tavares, sempre baral, ou não? José Semedo fla, notícia de Cabo Verde. Fla não é qualquer notícia de Cabo Verde. Jeremias fla, aquele novo som de prego, moda boreco. Pan comenta sobre que lá. Uh, minha opinião, tra minha opinião aqui del na, na chat. Acha ma ka sai fino, cima que os últimos trabalhos que tem feito até. Em termos de produção, sei lá, um ma fica bem, bem, bem concebido. Embora é artista de momento, então, tinha pessoa sei lá ouvir, tá gosta, outro não, nem sempre. Mas a minha primeira a impressão que tive com música, não ouvi pouco também, então que por julgar no total, mas para que primeira impressão, se tá claro, acho ma ma devia ter melhor produções, até ma devia ter melhor produção. Não sei se tive falha na masterização ou em alguma outra coisa, som para mim que sei bem bem. Mas pronto, que é a minha opinião, cada um tem a sua opinião, né, pessoal. E ninguém terá a sua opinião positiva, ninguém terá a opinião que acha, mas, mas, Ma pode midjora tanbe, ba ta. Ou nton tra nha opinion mesmu, kel ki ben. N ka ta ben pa ben agrada ningen. Sima N fla, é artista di momentu, nton pesoas ta ba obi kel múzika i munti ta da apoiu pamodi é artista di momentu. Mas mi N ta apoia-l pa el faze senpri bon trabadju. Bu kel é nha komentáriu a volta di kel-la. Agora N ka sabe kel ki é di nhos. Gisele, olá, boa noite, Tarrafal. Ya, Tarrafal sta di noite mesmu. Sta li na rua mesmu. Li ta toma un xá. Berdiano Tavares, boa noite. José Semedo, governo. Kuzê ki governo fase? O governo é sempre assunto de momento, sempre tem alguma coisa, bem ou mal. Wilker Cardoso fla, Anilton faze comentário sobre novo música di Nero Americano e Scroki Kua. Música li sta ta roda txeu pa li na CV. Bota fla kel tiki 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 ta ta esse novo música achei que lá. Esse é esse jeito de fazer música, esse, esse estilo. Ya, tempo longo. Eh? Esse é jeito de fazer música, esse estilo. Tem pessoas que gostam, tem que que não. Ah, assim, é músicas assim, música para lá, para para ouvir para baixo, aquele momento para descontrair, ou então para divertir, ok. N ka sei si N ta poi txeu na kategoria música, mas pronto. Mas ka ta fla-m nada, es ki N ka ta obi-s. É músicas ki N ka ta obi óki ki N tene na skutador, N ta obi la. N sta na diskoteka, ta pôr, nu ta bai, nu ta brinka, tudu sabi, ma é ka músicas ki ta fla-m txeu kuza, ba te. Wilker, N ka sabe si N si N responde bu kiston, ma kel-la ki é nha opinion. Lúcia fla, Bem fladu, bu konxe. Obrigadu, Lúcia, pa akorda ku nhas opinions. Jeremias fla, Sertu. Ya, Jeremias. Ruben Vaz, Ago bro, boa noiti. Kuzê sta fladu? Eu, sta fladu asuntu di mumentu. Até es mumentu N skreve uh, titulu mal. Mas dipôs N ta retifika, ok? E asuntu di mumentu, úniku pessoa sta traze kalker asuntu di mumentu, N ta komenta sobri el, ok? Nhos dexa la na komentáriu asuntu di mumentu, pa ki sa ta entra gósi i ka sai kuzê ki nu sa ta fala. Uh, José Sem Medo, e sobri kel múzika di Gary? Ya, Gary lansa novu tema oji, Diskulpa-m. Uh, N kria fazeba vídiu pa N gravaba bauta, ma N ka sa sintia ben, nton N sai na rua pa N toma un xá. N dexa un komentáriu la logu ki nhos ba oia vídiu, nhos ta atxa primeru komentáriu é di meu. Talvez, N ka sabe. N gosta. Uh, Garil, por acaso, é um artista que tem feito bons trabalhos, tem trado bons, bons conteúdo, até é um contador de história, a gente tinha referido no último vídeo que fala sobre ele, se, e aquela música que fala sobre música, Casa Mami, Girls. Ana Ruth, olá. 3, kuzê ki é 3? Brediano Tavares fla, kazu di omi di Jamaika. Kazu di omi di Jamaika. Kuzê ki kontise na Jamaika? Para un omi. Hum? Você fala caso de kel Jamaica, kel gajo Jamaica, né? Kel gajo Jamaica, ou caso de homem de Jamaica. Pô, tem um gajo que de Jamaica que foi tido como suspeito de ter matado o polícia Milton, mas ele vem dar uma opinião, ele vem, ele vem fazer vídeo, tá fala, mas não, mas que foi ele, mas, mas houve um engano, mas depois, mas esse nome está a ser usado pa motivos negativo, ma tina na rua pessoas ta aponta-l dedo pamodi se imagen bai pa komunikason sosial ta akuzal ou tipo ta tenel komu suspeitu di kometi kel krimi kontra polisia ta sime. Ma N lê na na nason ma judisiária tene ideia ma ma é fogu amigu, fogu amigu es ta fla ma é bu txega di lê kel kuza la? Ma é fogu amigu nton ma es tipo Duranti kel duranti kel mison ki es staba nel, talvês pur diskuidu, bala di un di kes koléga di profison atinji-l. Bon, si é verdadi ô nau, inda pulísia judisiária ka ben au públiku i nen pulísia nasional ka txiga di di fala isu até. I N ta atxa stranhu si Jamaika ka ten kulpa nisu, pa te então tanbe inda es ka ben ao públiku pidi diskulpa ô fala pamodi ki houve kel falha la di el ser suspeitu di ba si kaza, di leba-l pa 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 eskuadra, ba fazer interogatóriu i dipôs kel notísia me el sai na jornal, ok, tantu na jornais i N pode fla-u online, sai na TCV, nton tudu algen kaba di odja i ate nton munti pesoas inda ka sabe dizenrolar di stória, tudu algen ta kre sabe, nton ta kre pa di mesmu forma ki es anúnsia ma el, pa es ben au públiku pidi diskulpa ta fla nau, ma ka el, ma ovi un inganu, mas tanbe purke ki ovi kel inganu, ba ta sera ki é inganu? N ta atxa un poku stranhu kes kuza li kontise, é ka kuza di bon. Ok Sta li Platão Borges fla parabéns pa bu projeto One Love nha mano. Ya Platão, one love pa bo la. La pa França gosi, N ta desejau tudu forsa ki kuzas ta kore dretu pa la. Um jovem também ku potencial na música, tanto na, na, na canta como na produção. Uh, N ta gosta bastante ki bu continua forte, N ta acredita ma si bu dedica Epá, às vezes nu ta vive na terra ki ka ka di nos, nu ta foka na otus kuza ki ta disfokanu di ki nu kre realmenti, ou ki nu ta xinti amor pa el. Ya, sonhu. N ta kridita ma múzika é un kuza ki bu tene el komu amor, ou até. I oji bu ta vive na Fransa, bu sabe la primeru é dinheru na bolsu, dipôs kes otus. É arriscado hoje bu dedica pa un música pa bu sabe ma é incerto, ou então sem base bu ka ta consegui da di cabeça. Bu sabe bu ta bua di rocha sem sabe se lá sta mar ou se lá di baxu sta pedra. Até. Ou não, Isaías? É, não, sta. Cadjou. Cadjou. Yeah, ma música é, N ten un ideia di ben fala un pouco sobre kela também, que ta tinha visão de música e tudo mais. Mas N kre fla-u parabéns di trabadju ku ten feitu, é meritóriu i akredita ma bu ten putensial i bu pode ba lonji tanbe. Má prontu, inda nu ta vive na un mundu injustu undi ki mésmu ki nu ta ama un kuza nu ka pode didika el 100 pur sentu pamodi é muitus sistemas. Nton nu ta kaba alvês pa faze sértus trabadju pamodi más inportanti é tene Gilera xeiu ou não? E enquanto música ka sa ta permiti kela ou não, tenel como um amor. N ta acredita ma si bu dedica bu pode txiga la també. Yannick, continua ta faze bom trabadju. Obrigado Yannick. Bruna, bu sta li ku nos. Kel ki é assunto? Assunto é assunto di momento, kada algen ta dexa la na comentário kuze ki atxa ma nu debe fala. Nu ta faze un komentáriu a volta. Asuntu di momentu, bu ta poi li temas ô títlus di algun kuza ki sta ta kontise ki más faladu na bu zóna ô na bu komunidadi ô na redis sosiais ki bu ta sa kal ki ba ta oi komu asuntu di momentu ki bu kre pa N da nha opinion a volta, ya. N ka nun expert na asuntu, mas N ten nha opinion i N ta kridita ma di bo dipôs na komentáriu nu ta faze un dibati a volta. Dôs minina branka ta pasa la sen ninhun rapás pa konkista. Isu é bon. Gilito, kual ke notísia di oji? Dja N fla notísia di oji, nho skrebe la nu ta komenta volta. Sangi berdianu, et kel jémiu, jémiu dja nanse. Entãu kel jémiu dja nanse. Kal jémiu? Staba algun jémiu pa naseba? N ka sabe, N ka sabe. Algun mensaji ka sa ta parse ma i N ka sa konta alguns mensaji. Ana fla novu múzika ki sai 3 3. Múzika 3 3. Dja bu obi ki múzika la Isaías? Não. Para si, múzika 3 3. Yo, kel li go dja fadja-m go, 3 3. N ka sa ta oia ki múzika, N ka sa si N obi inda. Natália fla, N kre dexa un boa noiti pa tudu kauverdianu spalhadu na mundu. Olá, obrigadu Natali. Nton, un boa noiti pa tudu kauverdianu spadjadu na mundu. Mensajen di Natali. Natali Varela, obrigadu. Pessoal, nhos, nhos kontinua li na diretu, nhos fala kuze ki nhos kre pa nu fala, nhos dexa na komentáriu kuze ki asuntu ki nhos kre pa nu fala, ok? Tanbê N ta lenbra nhos ma li ten un super chat ki nhos pode uza. Pa nhos kontribui na kanal kazu nhos atxa interesanti. É na sifron nhos ta klika nhos ta kontribui ku un valor simbóliku ya. É senpri ben-vindu. Gisele fla xala dja fria go. Sta na metadi, sta na metadi. Eu ainda não cachupa não. Cachupa diz aí, ei, cachupa, não esqueci de mostrar nhos, pessoal, é cachupa ali. Mas só tá agarrado não sei. Ah, Dom, qual é? Tudo fixe? Bem-vindo à live. Deixa no comentário o que nhos quer para não fala. António falou, prego, prego na Europa. Qual é? Bom, então, prego, prego estive na Europa. Ele vai fazer alguns filmes. Acho que esse é regresso à terra. E atua em alguns lugares. E fazer algumas entradas que nunca que tinha feito. Forma de entra. Bom, ta parabenizá-l pa isso, pamodi si não for qualquer jovem que ta fazer um coisa ou música, seja qualquer que for, consiga alcançar esse sonho através disso. Boa noite. É positivo, até é positivo. Ainda acredita mas com o tempo, tu vai evoluir, tu vai crescer, tu vai molda. Pamodi às vezes como é, é maltas às vezes que se influenciar ou que ainda que ainda que madurece, mas ainda acredita mas com o tempo o tata define, sabe que o que crê e ideal está prevalece. O ideal ainda foi ideal, para mim ideal que existe, não se está construir. E tudo aquilo que está no topo, que põe, é sempre pessoas critica ou aplaude, tipo, critica no sentido negativo ou critica no sentido positivo. É povo que te põe um artista tem fama ou tem sucesso até que mais outra coisa. 50% é de público, minha opinião. Então, antes de nos julgar qualquer coisa, no jogo para nós mesmo, no jogo no espelho. Ismael, qual é? Gosto que entra, já não é gosto que entra, pô, mora boneco, já não fala dele, depois eu venho hoje a live de novo. Bruna fla, Bai Buda, Marco Polo Mural, tem bom rap. Já ouvi aquela duas vezes, já por acaso, já ouvi aquela música duas vezes. Primeira vez eu ouvi, depois mesmo estou a ouvir. Por acaso, jovem só te mostra, mas tem força na rap e isso é bom. Até te acompanhar desde quando eu tinha aquele grupo, ele com aquele. E. Bom, que nós, a gente esquece nós música. Te acompanhava esse. Te acredita, mas. Te acredita, mas. Hoje, na solo, se meta fla, se meta fla. Tranquilo. Mas me pode dar mais dele e pode definir realmente o que ele é, até. E nesse novo tema, é bem com o próprio nome, de si, com o próprio nome, tá conta um pouco sua história, até sobre seu pai. Bom, se é verídico ou não tudo que ele quer falar na música, para quem percebe, ele tá falando de um jovem, tem seu pai na cadeia, ele tá falando de alguns abandonos por parte familiar, algumas pessoas que estão já com sentido negativo, que tá rei nele, mas pronto, então acredito também tem esse foco e meta contribuir para aquela. Emanuel fala, é módico, era fixe. Gisele foi mesmo cachupa sem peixe, mano. Não, foi muito tinha linguiça com Tinha linguiça com ovo, com muita coisa, mano. com milho. Chão. Com fichão ainda. Olá, Diomar, tudo fixe? Muitas coisas ali. Antônio fala, hoje em come milho de Brasil, que vem lá de Cabo Verde. Bom, eu come, já come assim, mano. Bom, deixa atrás. Então milho só tá bem de Cabo Verde para Brasil. Ao Brasil tem falta milho. ó. Foi dia que foi que que não foi. Ah, Milho socorro, mas milho de Portugal não é que sai. milho de Portugal que sai. Não manda ligar para ver. Nem para puro que foi para mandou. Pessoal, a vou, brother, vou, qual é? Antônio, eu vou lá ao Brasil, então milho cima tá falando, tchau. Ou de lá que tem mesmo sabor aqui de Cabo Verde. Lá ali. Janilson, Varela, qual é? Tudo bom? Anania, essa pergunta está falando, mas você está falando ali, eu. Vamos checar ali. Ali Tarrafal, ya. Na Tarrafal. Flala nos é kenha, flala nos é kenha. Olá, Érica, tudo bom? Gilson fala, olá malta. Esse dia de hoje. Esse dia de hoje, domingo, em princípio, início de semana, mas muita que foi fim de semana. Não. Me, mas fim, no início de semana é só segunda-feira, mas hoje está começa a semana. Domingo. A mim dura para saber que lá também eu. Dura para saber uma segunda-feira é que é início de semana. Mas domingo que é início de semana. Demorei muito mesmo. Acho que em casa mesmo não sabia isso, não tinha uns 15 anos. Falei. Tchau, tchau. Então, no sendo assunto de momento, eu deixo ali no comentário qualquer assunto de momento, quando comenta a volta, ok? Quem tem medo depois qualquer assunto, se acham que está bomba no momento, e mim tá fazer um comentário a volta. Então, agradeço a tudo que você tá participa nisso. Ya, José Zona. De nós sabe são. Inês bus vai sementeira que eu come milho. A bom é necessário vai sementeira para comer milho, que ele acho que é uma ideia errada até. É uma ideia totalmente errada. É que é preciso vai sementeira para comer milho, ok? Às vezes que esse que vai pode comer mais do que ele que vai. Antônio fala, milho de Cabo Verde, mas sabe, ele tem teu mesmo encomenda de terra, tá mandando tudo que parece, valeu. Ou não, exatamente, que usa terra sempre mais doce. Tá fazendo, lembra zona. Janilson fala, explicar mori que tá fazendo tem terreno lá para mori já esquece e mori é mori, não quer fazer. Mori que tá fazendo tem terreno. Tem terreno. Então é com milho, com pira. Pira tem que espilhar na centro. Tem terreno? Sim, tem terreno, tem terreno. Sim, tem terreno que tá fazendo. E no processo de coche. E depois milho pilar, que é farinha milho. É, tem farinha, mas que esse que fica farinha. Que fica maior. Ah, que fica mais pequenininho assim? Mina, minha sabe muito, mas acho que é que tem que ficar farinharo, é, fica tipo grosso, grosso, grande, grande, pequenote. E depois tá fazendo, mas a mão que tá fazendo aquela chapa. Aqui aprende a fazer no YouTube. Gisele, mangue que tem um pilão, que confronta. Deixa disso, mina, ali, ó, ali tem tudo, coisa. Tem um pilão, tem aquele que tá fazendo, eu esqueci um beijo, da pilar milho nele. Júnior, tem terreno e cucamoca. Mina, mas uma tem terreno cucamoca. Cucamoca? Não, cucamoca, amor. Moílho, já, moílho, moílho, ok, tá claro. Gisele, qual é? Janilson falou, yeah, é isso mesmo. Oh no, check. Aquela yeah. Então, pessoal, deixa lá comentário assunto do momento. Desculpa para título que bem mal acho, mas live é assunto do momento 2. Nós põe lá cozer que é assunto de momento, nós deixa gosto, quem que deixa engraçado que é assunto de momento, para não falar sobre. Delvis MC Tranca Folha vezes prego prego. Quem é mais bom? Ok, pessoal, nem fazer uma votação, lição. MC Tranca Folha, MC Prego Prego. Quem que é mais bom? Eu deixo no comentário, então fazer um contagem, listen, em direto, quando sabe sondagem, quem é que é mais bom? Ou então, já agora, quem é que achar é mais bom? Vá, kumesa. 1, 2, ason. Bora, bora, bora. Ok, dja nu kumesa votason. Un pontu pa tranka fulha. Uh, Ana Furtado fla kel múzika é MC Kaskas manda. MC Kaskas. Kel é kenha? Gisele, bo di bo la é modi? É, é, é un otu. Gisele fla prego ten letra, tranka fulha ten voz. Assim ka ta sai vota. Então di bo é nulo já, vota na dos ka ta da. Dos votos pa tranka fulha, Delis vota na tranka fulha. A Nina vota pa tranka fulha, 3 votos. Bora lá ver. Sino na igreja já toca. António tanbê vota na Tranka Fulha, el fla Tranka Fulha más bon y más umildi, el ta fala senpri dretu di pregu pregu y pregu pregu ta fala so mal na si show. Ana fota pa Trigão, fota pa Trigão, fota pa Trigão. Trigão é kenha? Sa fla kel brother di Marco, filho Gio. Bom, pian oi ma tranka fulha e ganha. Gisele era, já era, já era ponto para tranka. Gilson Monteiro, a minha fã de prego, underground, under, underdog. Kel algun ka kustuma biba. Underdog. Zé Mas, qual é? É só um paixão que passa na mim. Pessoal gosta ku mi ki ta faze nhos pergunta pa nhos fla. N kre sabe kuzê ki nhos kre, kuzê ki nhos gosta más nes kanal, ki kuadru nhos gosta di tudu kel ki nhos ta odja, kal ki más nhos gosta, ya? Nhos dexa-m sabe na komentáriu pa N sabe kal ki nhos gosta más. Bora la. Comentem. Ninguém ka sta comenta? Bom, ta conta ti 4. Alguém ka ta comenta, ta ganha comigo. Qual é a pergunta? Eu não gostava, Gisele. Ah, nhos ka fixe. Nhos ta fika ali direto. Nhos ka ta obi pergunta. Bu kre fla ma bu ka intende. É isso. Diga outra, cara. Sei ou tu. Ta conta de 5 na sai, ok? Nu ta fala no próximo live ou no próximo vídeo nhos ta txekan. Ah, frio di França ka ta deixou obi. Ya, França, fladu so frio, N sa pensaba bai mé. Acho ki N ta adia nha viaji la pa janeiro, talvez. Ya pessoal, por hoje é tudo. N sa quase quieto. Toma dia, N toma chá, chá ta pon coxa assim. Ok, nhos fika dretu y kualker sujeston nhos ba manda na Instagram arroba Anilton Levy, nhos piskiza la Anilton Levy na Instagram, nhos sigi, nhos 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 dexa sujeston, nhos kumenta nhas fotos, ok? N ta spera nhos pa la. Ken ki ka sta na nha Instagram, pasa pa la, Anilton Levy. António fla konvidadu spesial mas N kre pa bu varia mas dentu di ária na múzika. Ok António, fika li rikomendason, N ta ben tenta intende kuzê ku fla ma dja N ka ta persebe. Nton nhos fika dretu pesoal, un abrasu pa nhos tudu ki akonpanha, kontinua senpri ta sigi ta apoia. É nhos insentivu ki ta dan ainda li, ok? One love, estamos juntos, tchau.